Salam Bediler, berjumpa lagi bersama channel Blackroom Han. Semoga teman-teman semua dalam keadaan sehat walafiat dan dilancarkan semua urusannya. Kali ini kita berburu tupai lagi bersama si Kipin, teman-teman. Ini anjing peliharaan yang sudah saya pelihara dari kecil. Umurnya ini sekitar 5 tahun, teman-teman. Dia selalu menemani saya ketika berburu dan berkebun, teman-teman. Sangat pandai untuk mencari buruan, teman-teman. Lanjut, teman-teman, kita akan lihat di spotnya dulu. Spot kita ini di kebun kau-kau ya. Dan kebunnya ini kurang terawat, teman-teman, karena terlalu banyak hama tupai yang membuat petani merugi. Semoga teman-teman semua terhibur dan salam satu laras. Poin. Kita akan lanjut lagi. Sekarang cuacanya cukup cerah, teman-teman. Masih ada lagi, teman-teman. Tela sekali, teman-teman. Buruannya nyangkut, teman-teman. Kita tunggu sampai jatuh. Kita lanjut lagi. Masih ada lagi, teman-teman. Ini jenis tupai kecil. Jenis tupai ini sangat berbeda dengan jenis tupai yang biasa di kebun kelapa, teman-teman. Pin, pin, pin. Cari pin. Sudah ketemu, teman-teman. Kita ambil dulu, teman-teman, buruannya. Ini dia buruan kita tadi. Mantap. Tadi itu di sini ada gerombolan kira, teman-teman. Ada di sekitar pohon yang tinggi yang di depan saya ini. Mungkin lagi bersembunyi. Tapi sekarang target kita bukan kira, teman-teman. Mungkin kita akan lanjut lagi mencari tupainya. Kurang telak, teman-teman. Kita akan shot lagi.
mantap. Ini masih tipe yang sama yang tadi kita shoot, teman-teman. Power senapan saya ini cukup besar juga, teman-teman. Kita ambil dulu, teman-teman. Buruannya nyangkut ini. Itu buruannya, teman. Di depan saya. Kita akan coba jatuhkan, teman-teman. Kita akan ambil, teman-teman. Ini dia, teman-teman. Tadi itu saya maksudnya kira-kira di jarak 15 meteran, teman-teman. Enggak terlalu jauh. Kita taruh unitnya dulu. Di sini banyak pohon-pohon kopi, teman-teman. Pimpin. Mungkin kita akan pindah spot, teman-teman. Karena di sini agak lembab, teman-teman. Tidak ketinggalan video terbaru dari saya. Salam satu laras, salam bedilah.